ตั้งนะโมสามจบ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งก่อน อธิษฐานจิตแล้วท่องตามนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Nama patha dhātumattako yāvadeva ayaṃ kāyo yāpanāya vedanānupassī dukkhassa yadidaṃ piṇḍapāto uddisena sabbabuddhānubhāvena sabbadevatā sabbarogābyādhi antarāyo vinassanti. คำแปล ดินน้ำลมไฟ สักว่าเป็นธาตุ ขอเพียงเพื่อให้กายนี้